สวัสดีครับ Welcome to my YouTube channel Timung Vlogs Puthot Angko pini chetong tulong loi litum mane non lom ne vlog sabe pin lo lapen bonai long lepin lo mane lapson lo lam angke asap so non lom kam do cheramat vlogs bang bonai long le de lo lapen bang long lepin lo lasi pinian si bang pin lo pini ke ladak bolong kamaji irrigation bridge along mane jirpia birthday ladak si pathik lo dim lasi vlogs bang lang don bom no nang thek don long bom po de chetong thu bom nang lapen ilitum kadu aves tame chinghon se roi lo nang lapen chinghon lo nang ansu se chingthur do nang itum owe kimia tum ta lasi nang lang don bom lo to lapen nang litum support nang lang nilipan nang support don tha lapen nang litum hedi la nili channel mate imung vlog salong lang lepin lang mate thek long lepin lang lapen ke lang cheng lang pulo dang te channel bang subscribe den no mane lan su se a video nang litum phan project lang mesen na video thek pon long bom po lapen subscribe lo pulo dang te nili video upload lo pulo te la dak nang tum long notification nang lepo lapen subscribe hu thala bell icon sa me ber no den ta si non long bang ke blog sa be pin lo pin si bang tu pin lo ke chetong thu bom nang lapen chetong bom nang ani ke me ititum along doerji lapen che thek long bom ji den ta to lang bom na nang lang don bom lo manang litum non ladak birthday girl nang le lo lai lo birthday girl lo happy birthday Thank you. but ni ke thang da pilong le amen ni kang tipi pu nang litum setame ni kang tipi phan mane pini birthday mang ke thegar ni lo ki jumen nang pidun tha la pen ana me jumen hang pidun tha de inte lang bom nang lang don bom lo to ni birthday lo lai lo birthday girl ni kang tipi jalan